Dostlar selam. Bugün sizlere bisikletimin tanıtımını yapacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle şöyle bisikleti göstereyim. Street DJ üzerine topladım. Hemen parçalara geçelim. İlk olarak kadrodan başlayalım. Kadro Pride Street Shred modeli. 2021 model. Fren takabiliyorsunuz şöyle. Böyle bir kadro. Sonraki parçamız çatal. Çatalımız da Pride Street, şöyle gördüğünüz gibi. Şurada da yazıyor. Netlesin. Aynen şurada yazıyor. Street Meat Fork Pro diye geçiyor. 26 jant aldım. 27,5'da takabiliyorsunuz. Şuradaki uzunluktan dolayı 430 mm. Şöyle göstereyim. Kokpitten devam edelim. Bu arada çatalın şöyle bir kapağı var. Her neyse. Boğazımız Salt Pro, önden yüklemeli, 50 mm boğaz uzunluğu var. Şöyle göstereyim. Gidonum Pride Street Large Bars 106 Rise. Ondan sonra elciklerim Zoid Bikes'ın. Şöyle göstereyim. Barentlerim Odyssey. Alyanlı barentler bunlar. Fursetim hem Haro hem de FSA. Üstte Haro var, altta FSA var şurada. Ondan sonra ön göbeğe geçelim hemen. Ön göbeğim NS Bikes'ın bir göbeği. Modelini bilmiyorum tam olarak ama sağlam yani. Şöyle 32 tel. Arka göbeğim Pride Street Tribute Pro. Şöyle bir şey. Sesini dinleteyim size hemen. Böyle bir şey. Şöyle lastiklerim DMR marka Moto DJ modeli. Şöyle bir diş yapısına sahip. Ön arka çemberim Spank Spoon 32. Şöyle ben boyadım bunları hatta. Neden boyadım diye sormayın, canım öyle istedi. Arka da aynı şekilde. Biraz erimiş şekilde ama burada idare ediyor beni. Arkada Spank Spoon 32 var. Böyle. Pedallarım gördüğünüz gibi Odyssey'in Trail Mix modeli. Çivili pedal diye geçiyor. Çok sağlam. Bana göre çok iyi. Böyle göstereyim. Ayna kolum Crank'im Odyssey'in Thunderbolt modeli. Şuradan da gördüğünüz gibi. Bayağı memnunum bu cranklerden. Çok sağlam dayanıyor. Çok iyi crankler. Şöyle Odyssey LaGuardia dişlim var. 25T bu da. Şöyle göstereyim. Biraz aşınmalar mevcut ama haliyle mecbur yani. Zincirim bu şekilde. Maya yazıyor üstünde. Fakat bilmiyorum yani nereden aldım, nasıl geldi bana. Böyle bir zincir var. Sele borum Odyssey'in şöyle bir sele borusu. Krom aldım. Selemde Pivotal Bandit'ten çıkma bir sele. Şöyle sticker yapıştırdım üstüne. Gayet güzel durdu. Öyle düşünüyorum. Bisikletim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Sesini size tekrar dinleteyim göbeğin. Evet arkadaşlar, bisikletimin tanıtımı bu kadardı. Şöyle göründüğü üzere. Umarım videodan keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.